Mamai bima Bimolana mafi fatpat hongnuraka machagi pirol awatpasingdo ningthina su chamthokpiri. Mapana hujik halakpada leirakpa yubido khuglaga mahido lokthoktuna machada pithai. Mamaga mapaga anibu uzaraga yainudi hena thamoida kapningwa phawri. Nahan makhaisu mamaga mapaga na mabo yam luna tawi haiba mahak khangi. Adubu ngasidi karigino khangde. Makoina mahaku nungsina luna tawusi masigi belusi mahak khangli. Mapana pirakliba yubi mahido chingna mapana yubi khoglibatuda amuk yengi. Mamana phi phawgadabugi kanthoklibaduda amuk yengi. Mahak amada amuk yeng tawri. Hauji mangonda karimata changkhidri. Sumnatagi mamaga mapaga anisi khaktagi wakhal khankri. Mapana hari kanagumba kharandi yubi chabasi brain phai hainasu haini. Mahidubudi ifada pharaga leriko. Mamana mukhumlei. Yubi sidi mapa phakrabazanida. Hidak langtak hablami haisi thazade hablamgadrane. Hapa moida. Sidabu kanagi hidang nuda. Adai pusilakpa uhai wahai sibudi patha pumdadana bani haidana chaibe yaba kharade dumak chaibizani. Mamaga mapaga gi warida taraga yainun hari. Nepikna thamche chabayam phai haiduna agi thamchet ta chawnara tayainara leirena yam pireima yam phai hai aina narisiga hairagadi thamchetsi yam chaw hai khangdi chumbalanbra. Thamchet su afaba chunjakni. Hoine, isagi thamchet ipana su leiruge dudi. Yauramba makai hekta leiradabani. Mapana nungsina machada harakpani. Masaida hi nusu mahirel gi maramda hangde. Aduga mamaga mapaga nasu hairakte. Handakti ningsinglakuna hi nun hangli. Ase anabadi kamai daurage baba. Chawbada hujiksu yubi adum khokli. Khongna dum khumlei. Anathina di soine ibungo dibema. Asi iril bung police station gi mapan oira mal man accident tawri. Makoi gi al sing sule hu. Yam haraw adum tawri. Adu nupa macha dudi masado ikal hudi. Doctor nupi ma makoi gi khangna bani haidana ama changlam baduna di thoidokpa tawroi hai. Chalam dai du di tumtha kidana ekoi hawdoklamdre. Adum lakle. Hiainu do makhadi taraktre. Mapana nga kantharaga tamna mu hari. Doctor nupi macha ama lehobado makoiga yam close oiba mali. Ibungogi sebadi mana yama tawra mali. Yainu do mapana nganglibado munatai. Ado magi maithungda nungaitabagi masang natabida momon oina noklaga khumdori. Phare baba seba ningthina tawbinaba mi ama leirido. Thina su e haibanina seba yam darkar warangani. Mamana marak thalaga hani. Hoida, oiningbo oirasanu se. Isabu suti numitsida kari janinge. Janingba matangdi hayudana. Isana janingbado ima hauna nap launa hekta thonge se. Nga jasiri ima. Nga toy thongdo janingi. Yam jadrasu kitang jage. Hera, layingba karigi kitang no puk thanaba jaw. Atop ajam matelang satawgi ima. Aikhoigi sidadine Chingkhongnina pangsa susadi. Is, sidage kitang lapthokradi imai bima. Kusa amaniko. Bimolado wanga nangangna imungda changkiduna magi kada changlakpani. Ngasai pi hongba changbadudadi thumanduna uramdabani. Atuba handamu changlakpasidadi magi upusodo hangduna leibadu urei. Bimolado prabham changsilaga upu mangduna lepai. Haima, aidi silon bakawra malaydana. Ibi madumu changlam masala. Sangam noida. Changladi silon silamgani. Maha upu manungduda habit humjilaga jejang singdo habit check tori. As arimada matha saba kawi. Isa kaisi taude mapanda lehurisi. Haraw adum lehuri. Ay sinapakan kanjin masinaba. Jengna marol lama check sindriba. Sibu ina hanglaga thanamisibu. Isa naga soidana jejang singsi yenguro. Matanda murum solaga mamai be mado upu sodo ningthina lon silagli. Punsi mana loikiba haibase makol thoktana tumina leikiba dukhakki wanade. Thawai amagi tamna tapna mangtharakpa nungsi saisak amani.
Matam amada saklamba nungsibagi, awabagi, nokningbagi, saunningbagi, asa thamlambagi, saisak mayam aduna mangtharakpani. Sangsar sidagi yam phajaba lairik amagi para loikibagumbani. Ningsing khudam kaya bo liri sitpa malangbana humduna pukhibagumbani. Chaplep khraba taibang palamada nungsiba madi mutpa naidraba pendaba kayana khola oina lahoba tangkakamani. Miyul lep khrabasu lainamdi lehawi. Lehuriba kayagi thamoida lainam adubu phawali. Miludagi pirang sinthali. Isam sambada mahakum yamna asiba haina kaunai. Pumnamakki wase ngasidi ngahaktang thiduktuna thamlaga kanagombi matam kuina mangkhrabi amagi wari laksi. Liglai gi asengba karino mahakanan. Mahakna mairial liramba wari singado kyamagam chumbage kyamagam lanbage. Yumjauni sel namthikai paiba imungni. Yumdugi yumbu Busan sathina sel paiba ahalamani. Mapalamda leiba yaba leuraga mahak Manipurda halaktuna leiba chahi ama helaklabani. Magi loinabi Lata Sana amadi makoine ek pukchaba machanupa Sudhir di mapalamda lairik tamthabagi adum lehure. Mama mapana chahi yamlaklaga pukpanina yam sathina luna tawmundana khara ngangna sakna yadi. Masigi marakta Liglai makoine angang yaudringaida yukchakibi Liglai se hauze makoigi manakta lei. Magi anabase phage tawrabani adubu mahakna cheksindabadagi handaksi henjilaktuna mahagi am sathina naba haibadori. Liglai gidi cancer se last stage ori. Busana machanupi asigi anabasi phanaba haiduna phanakana di hotnabani adubu oidri. Busan ga Lata Sana gado masi yam ingna tapna phamduna wari sanari. Lata Sana na hari hotnaba yabadi hotnari. Marai bakta tamlamlabani na aikhoina thingba ngambadi natidana mapa. Magi loinabigi wadu munna taraga Busan hari. Matam ama tanja amada aikhoini ni soikibaduna maram oraga ai hauji nongmagi ningamdaba moirabani mama. Aikhoini na yamna lana khanba ma laikri. Madu hauduknaragumsida mana matamduda henba lamdudi ningsingbidabro mi kayano mahaktakki mapunsi loikribase. Busanno wafamduda magi nupida makha tarakanu haiduna ingitari. Lata Sana se makha taraktre. Busana chagi sing chakraba natro. Pizza kramale isa sadri hai. Busana yam cheksina hari. Nang huziki mamangi wado amukana na chindagi thokanu pangana nubi. Madu ikhui mungi jali khata gadaba wari. Ngasi huzik pankriduna aroiboyu. Lata Sana do sur mapi mu holaga tumina laikri. Liglai do huzik magi kagi phamung aduda hiptuna lairi. Hakchangi phibambudi yamna thine hekta sokchale habiya. Mahak mobile do paiduna kanagumba magi number da call hanjin tawi. Paikhalaktre. Madu paikhalaktabadagi magi makuk chakpa phathaba ngamdabado hawraktuna mahak sabtra tawraga manakta leiba da sama langkhairak. Sonbagidi sol aduba machingdi hanagi machingdu dum lairi. Mana call tawribado ate kana sunati maga khangnaba nupa adudani. Liglai na Manipurda lakibagi asingo maramsi hauziki nupa asigini. Nupa asiga maga khangnabani nungsinabani. Liglai si yam chahi nauna namthak betrayal na chingbasingsi magi ayokpa mama mapa sidagi thengna khibana maram oiraga mak mabukchel kya chete. Thengna ba mi si waibagi hainabi ma mangonda lei. Yam singna hairabadi mairel su mana wairamba misakamani. Mana wairambada sokruraba misami. Mangonda asengba nungsiba haiba amasu leiti. Loyalty haibasi mangonda machit amata yaude. Adubu hauziki hairiba nupa asimadi mana tasingna serious oina pamjaba nupani. Anisi toina khatnabasu khane. Ngahak lairage ekta hanjini. Handang maraksi Liglai ka hena masang amkidabadagi nupa si Liglai digi khara laptokibadawna tawbani. Adugini Liglai na call hanjin tawribasi. Mahak mairial bu nungsiba nati ngahak loinaba nungaibagi loinarambani. Aduda magi haunabi loyal oidabagi
मी खुदिंगी नुंसिनबा साबगी हैनबिदो महिरेलदसु तौरंबनी महिरेलगिदी मपुनसिगी अहानबा नुंसिलंबिदा खोंग थांगबा ओइबनिना महांगना याम सेरियस ओइसनगिदुना कावबा ngamjekidabani ngasi liglaido maching horokuna class thugairapududa mamaga mapaga do jinsilai mapana hanglei kaino niglai kari wale ani dubada liglaido machuk paikibadagi onsilaktre busana muka makatari nangna maching musonna dum torise karigino ha si class kya sure nangna thugarise nangna thugaiba khuding sum sengadra habanida nangina pukse khantanabagi jaga machet amata yaudrabasing mapana ngalakpududagi enjelaktuna liglaido class apopagi plate leribado amuk langkhairagli mapado mami suklai lata sanana mapuroibada hari masi mapok chakle khanglaba natro mapa nahangna ma ko onsilaga ngangnaribadubo ngangli kai henjelakani mana thokpa tawjisani pojai thugaigera kari tawgege mana thokpa tawjisani kayam kuina bu nairubano mana ikoide naigena nairabada mapuroibado chingthoktuna pukri liglaido adugumba wagado hainarabani mangonda domaina ngangbaga sidi thuidoktre tasingna busandi hojiksu mabu nungsibagi jaga khara thamoida yauribani lata sanasini machanupa asengmadu hek phangkibaga liglai bu nungsiba machet amata pokhidribasi madu liglai ni sumuna khang liglai do mobile do lakthoga amukhana magi khangnabu nupa do call tori nupa do hanamukti paikhalei karino mi liglai nangbo ai thabo amata tofung khangdrimi nangna sumaina sum yelabanina thabuk ta tawningladi nang phone do ko paikhalakpa kidawgi aina tawriba thabuk si private ni liglai numaijing phawu suti thaba nati aina phone wari sanaraga leithukpa yaba nati ni migi makhada tawba thabakni pare kaino nangna haigadabdo hairo aina haigadaba hairo haibu kaino nang ai ningsingdabra nangna sagam phatrisi kaigino yare ligai ai thame nang jaga yam tawdoragadi ai phone off thamlani nang kanadano tahor hairaga phone do kaktatkre liglai do amuke hena khudau sabatkre matam amada tasingna hairagadi mahangna magi awanagi nungaitaba wari mayam ama lisin-lisinduna mahirel bu sumlaba matung yumda halaklaga mahirel na mathwai nungaitaba utkiba mayamdo ningsinglaga matomta sida nokpani liglai do tasingna yam sathina ngausinabani nupi amani imum aduna mahakpu yam mathong huktabi ngausanabi minungsi yaudabি kadar hai binu pia moina sem khrabani numisima di hawkhri mathangi numito yaina lusilaga thabuk chanaba tholakli mapana thilamni mahangna changlakpada bibarel do leptuna phone yenglaga lairumi nahan tawkhriba singbu ga hayragadi yainu do kitang haina daba phawi adugo mana khalubagi yam thajadaba mongda bibarela kishu khanda yang chinglemna fading khalaga hari miss yaino yobiragle good morning sir yainu sukhum lakpani bibarela samjilei chambiro bibarel do kanado nama call tawdona wari sakre yainu do kitang ngai bibarela yam chamthukna kishu thokidaba kum tawrokpoduda masu karino ne haina nga khalamaga phanadom phare khana momonoklega changkre yainuna magi kaduna phamtharaglabada mairel gi kolyam thajadana lakpani yainu do nga khanjanai adugo paikhalei hello asomdagi ngasidi mairel da tapna nungsina hari nang aina re haraga ahinak talaktrisi kaigino hiyai konjel duga wangang duga tabada yainu du tu chungkre mairel na muka hanjin hari nangbu ai nungsi haidene aduga ai sirapho nanginak talaroi hairab mapiga khara naure yainu do mapira satcheli dadadi ai nungsi banate haidaine aduda bu isabina kari hakta dadagi nak talakino hak nang hak yam taning ra ai ngarang ima babung lakpada nang wiyak priyeng man nang yarokani khanduna isase usukna base khajik oira ka sati khatkiban nang na yaroktabuda ai kyam tin hakjang sunthaki nang khangbro nahak takiso accident hobo
अदुगा नंग हाक्ता पौ लाक्तना ददा नंग क्याम ngamdre haina bo hangladam yainu do kumpham khangdratuna khumlaktre mairel na makha tari maise pui haibase mainakta changlaba kanda da khangi yengnaba kyam sathi haibase lan changla kanda da khangi chaman nungsiba se kyam wage haibase nungsibiduna inakta gi lapthokraba kanda da khangi nungsiri sibo kana lapthokrisina kana nungsiri sisu lapthokrissu chaman mi makaktan nang simu tamna kisi haiba praman pini kisi hairaba dadabo kahba ngamdaba mi lei haidaine mairel ngak tumi leuraga khumlei yai nungsiba tambibaga nungsibabu mangandana thambaga ani siam khenaram nungsiba tambibadagi nungsibabu mangandana yukatpibasina yam thina magun helam kanagumi amana aibu nungsiba tambiramani aduga nahakna nungsibabu karamna yukhatkadage haina takam ani sigi manungda yukhatpasibo aina khanpham thoktabra aingonda nangi hak talaklibi nangonda oina ai hakse pifam thoktabra dadana matam kra khanthaudabadugi nangaibu punsigi oina waroroge haira yainu do kablakli mairel se somda mamitagi mapi tarabani mi amata laitringai duda ngah call torokpani mi janglaklabadi masu mamitagi mapi taraklibado ikai ga dauribani yainu na tamna khumlei ima baba hoisu loina lei hai aibu kamaina la o haibano ikai badi yam ikai aigonda nungsi haibani kai draka ima baba unabani kai riba andaki dumadi phagi musi aurakle yainu sunoglei mapana mi lakpagi makol tarakpaduda yainu na hairi ayamo horen call tarake thabang mafamda leiye bai o khongne manakta mu leirabani nena dada katu kara nganglakanu yamai nade adumai tarakanu nati nangna dugi thabukto sinina ni khangdagai torido kaigino haibanida nangai nawo phada pharkhisanu kaino hojikta yam solamdai aduga mo hinjabadangna torise kaino mi matang matangin yare se thamose ko kangau ai khoidau sagot mandana yainu na noglaga khumlei ho phare se sauramban ai mo call tarke bako thame ko dada yainu do phone da thamkre mairel se somda no fetori